io mi incazzo che puttana mai ha l'acqua però sto bene porca dici ora c'ho sta cazzo di serenata di mezza perché domani si deve sposare quindi siccome noi siamo dei terroni dobbiamo fare la serenata però io ora già so come va a finire che io vi devo portare le cuffie le cuffie perché ci sarà quella musica napoletana tipo amore mio tu così in tuo cuore sembra in tuo cuore ok capito io mi secco perché voglio musica italiana non napoletana mettiamo trap cose ma non non è napoletano capito